ngoyong malu. Barong cang nuluh mén, ngoyong malu né muani mak cang. Ah, léak bawa barong apa? Barong apa tau? Barong apa tadi cang nak nernak barong. Nah, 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 ngalih, ngalih, ngalih. Pak Duk, Pak Duk, Pak Duk. Pak Duk, Pak Duk. Oh. Pak, nah, kamar itu. Ngalang barong cang ngeligig. Kéngkén komandosan. Pak Duk, Pak Duk. Bo. Ah, léak, udah kok, Pak Duk, Pak Duk, bo. Suba ten macetik, Ji. Cang biasa macetik ribut. Lampu kita sebagai gong, ti ujang mulih. Padeg, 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 deg, tak sabat tas bedén. Barong. Baru tidak cuma ngomong gitu. Durang. Ulang, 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 ulang. Ah. Barong seken, eh. Barong seken, léak. Barong. Nah. Apa barong kurang, eh? Kesisip, Jang. Né barong apa nasi jenggo? Ngoyong, barong nuluh, mén. Barong muani sing yo melali malam minggu. Kéngkén ko ban barong. Ngoyong, gamal maju tu. Tadi sing toro sing gamal né. Gamalang. Ada cilaluh. Enggak, gamalang. Ayo, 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 tulah, ayo. Ayo. Aduh, mau tembak santai. Ayo. Ayo, ayo, gawat, Cik. Barong ki bahaya. Ayo, ayo. Os, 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 os. Barong pulesin mencelak nih. Os, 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 os. Gitu. Pakai ngalang hilang sakit, eh. Ayo, sida belum. Oh. Ayo kembali lagi ke atas kresek yuk. Jawa angin, Cik. Ayo. Ayo. Sabar yuk, sabar. Ayo, Dane. Ayo. Aduh, lalu hidup sing abang. Layak, ibu. Galik. Bisa gamal kéné manuk rawa? Bisa? Manuk rawa bisa? Ada nak tekau. Nyeh, lihat ibu. Manuk rawa bisa? Sing. Kado, bagus guru kasih manuk rawa. Ah, rejang mererendet, Kang. Rejang ke dewan-dewan. Rejang. Ijang jangi janger anak ijang. Lihat tuh rejang. Ini kasusnya. Ngoyong. Kena manuk rawa bisa? Beseng meludeh, bayo mal uleh bawah. Tidak itu kejengit. Ya, Bang. Ini gedé ngékék situ. Kék, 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 kék. Eh. Grubug né sing ngidang macanda. Uling tuni grubug léak. Tidak, Ci. Jani kéngkén benehné beneh. Oh. Kéngkén benehné. Kéngkén benehné jani tolih, Ci. Nyambut lah mati. Bo mati. Liak. Liu. Tuh, cang tuh, Bang Ajak. Kéngkén. Jadi kéné. Oh. Bang Konyo ngajak atur daya. Saja. Inggih, para semeton titiang riki ring Kediri. Sané-sané wau sampun polih, napi jero mangku titiang polih ngatag. Mangkin titiang ngatag sing mani, sing mulih sing mani. Ya, jadi ngatag. Ngatag. Ah. Amah, amah né, amah. Ih. Iya, amah. Apa, Mak? Ngoyong kurenan cang dong layu bunga, eh. Yén cang amah liak, kurenan cang ngamul ke pemenang. Kan umahné mula ditu. Sing misi lampu. Misi, misi, misi. Misi, pengprak misi lampu. Main bumi misi lampu, sedot kita semenin. Lampu, tiap. Kurenan cang awak mau bening, misi lampu, men. Aduh. Man kena dia ni, geng. Cai, nak, cai. Seken salah satu ancang usan. Seken si Prawira. Deng bak si cedok si usan si didi. Semeton titiang ring Banjaranyar. Bang ten pocol, wénten calonarang. Sira sané nglarang aji ugig. Sangkaning ban melajah, sangkaning ban numbas, sangkaning ban meli. Sané nglarang liak ugig. Durus, mriki santukan Ida Betara napak pertiwi mangkin. Mangkin sampun cinayang, mungkin ririh pangliakan Ida Dané sané wénten ring Banjaranyar. Beneh munyi situ. Hah? Titiang sing kata ngaturang ayah, sangkaning suci niscaya ngaturang ayah. Titiang nunas ring para semeton, titiang sing perlu asané sakadi wau pireng titiang di nyaman titiang ngudag ngatag liak sa-Kediri lucu bagi titiang. Hah? Sampun dumun ring Kediri, sané nampek-nampek driki dumun. Sané nampek-nampek driki sira ja seneng. Nglarang aji ugig. Pangliakan. Napi ja saluirné. Durus mriki jak sareng-sareng ngatur ayah. Sakéwala asiki manten pitunas titiang. Yén rika pangliak nguliang keturunan, liak ban ngidih, liak napi saluirné. Aja. Ngiring mriki. Sakéwala, pirengang, bet-bet jebos kupingé, karna wé. Yén sangkan nika pangliak nguliang panugrahan sugra pukulun Sang Hyang Betari. Ampura, titiang ten purun. Sing perlu titiang ngundang liak, sané wénten ring Dalihan Teten, pemenang Kediri kukuh. Bes joh minab titiangé. Bos joh saja. Sané nampek-nampek driki dumun. Durus. Titiang saking kekeran mengui titiang sané arsa, sané kayun durus titiang. Titiang nang bili ring di Palembang, gepong titiang. Durus. Titiang ngantos. Driki ngantos titiang, sing perlu sing tiang ngalih dengos, di dengos tiang mapayas, pedalem tiang nulah umah nempan bangkén tiangé. Yén prasida. Wit sangkan titiang atur ayah ring ajeng Ida, nika mawinan titiang bani sakadi driki. Boya ja titiang macedok, nénten, titiang puyung. Semeton-semeton titiang niki, ninin titiang, muak titiang, mémén titiang, pekak titiang. Sané nglarang pangliak, ugig resi, no, cang jano. Terus, niki, mumpung wénten galah kacunduk sareng titiang. Sugra pukulun, titiang, pangabih Ratu Mas Ayu Menik Maketel, niki sampun. Titiang saking mengui kekeran, sané kayun, sané arsa, durus mriki. Niki titiang. Durus! Sampun dadi pemenang. Delod titiang jaga, bes joh titiang nang jaga ka pemenang. Delod titiang jaga, yén saja pasti kau lirik. Asiki pitunas titiang mangkin, sangih, tebos, siung, taring, sabuk, napi saluirné. Ngiring, mriki. Titiang ngantos riki pang tan rugi titiang. Pangapisan titiang polih ngatur ayah ring ajeng Ida sesuunan ring puseh. Sané arsa durus. Mriki, durus. Sakancan léak anu ri sirnano, jin sétan demit gamang makebeng. Mriki, durus. Titiang nyadia riki, yén ten purun sakadi semeton titiang wau, niki. Nyaman titiang tumplir ring Pejaten, pangabih Ida Ratu Manis Mas Taling. Niki. Titiang. Durus. Ten jang ajaman déwék, titiang wantah damuh Ida Batara, titiang ngiringang Ratu Prawana Ratu Gedé Mas Taling. Sira sané wikan anglarang anu. Aja ugi. Sangkaning ban melajah ulian keturunan. Oh, mriki. Kajeng titiang. Titiang jantos riki, pang ten tiang mlebos mulih nyén pasing rugi jam 2 pantes wani ngundang. Tiang ngantiang sing jam 2 bin mani semeng jam 7 alih ja tiang nyén demen bisa ngléak. Titiang mriki wantah ngaturang ayah, Ngiring sesuunan Ida Dané iriki ring Kahyangan Puseh napak pertiwi sugra titiang. Dumadak Ida ngicén titiang wara nugraha, ngicén semeton titiang wara nugraha sareng sami. Antiang malu, mungkin kebareng saja pengliak Kediri ya. Terus satuan cang busan, sing perlu cang lén joh-joh. Mirip penonton-penonton dini ané bisa, ané melajah, sampun ané melajah, lek ngekoh tiang enam. Mirip sing nawang ada Calonarang, BBM timpal malu orin mai. WhatsApp bin sih. Oh, tuh Instagram pepuluhan ada ané tahu. Ayo. Orin mai rereh titiang mriki, titiang nyantos di belakang titiang nyantos. Sesatuan Cibusan, dan ibu ketawang gumi grubug ini. Gumi grubug. Tangkilang. Gusti Patih. Ayo. Sing beneh bertago. Jalan. Raden melun daning. Iya.